Sakantikon rimchaksoa ia Giting Mix TV channel-ona. Dakeming ripengrang, da·ode an·ching bisongni agananirangko knatime ra·angna gita kan·dikgipa video-ni clips-rangko nie ra·angskanamo. Mai bini katta, mingsa ian dake bia agana. Anga ia February, January ja gimikde, January jaonade anga na·simangni man·gnina tikkelgen. Ineba February jaonide angaba tikkelani bon·aignok. Ia district council-ko haida chipna nangnaba donga, ingipa kattarangko agana. Uni gimin ia indakgipa kattarang chingna ra·chakna man·anide ong·ja. Maina chingna duk ong·a, maina district council-ko chipe donai ong·ode A·chik jatni gamjin gimagen. Uni gimin ia katta on·tisa chingnade namade ong·jajok. Maina chingnasan aganja, indiba me·chikmarangni changsao napoba ia kattako changni chang bia agana ine me·chikmarangba aganata. Aro chingoba baitaba chang ong·a iako agana. Na·simangba office-ko Dalaketiba noktangtangoba dongairibo, angaba indegen watbrangaignok inerangba agana, bia district council-ko chipna nangao gaknaba donga ine. Miksonganide maikon miksonge aganachim chingade ma·sijajok, ma an·tangtang dormaha on·na mikkangchide man·angjajok ine miksongama, ma bini gisiko manchan district council-ko chipna nangnik manchanikon on·atna nangnikanikon aganama chingade uide uijajok. Uni gimin ia katta chingnade on·tisa duk ong·ani katta ong·a. Uni gimin iako badiaba somoide da Sir Rakesh talate on·paode mitelbegen. Siangona office-ona ibaimina adita dilgiparang angko gronga. Indegimina bisong angna agana, ia jagnini salary-ko on·manchaengama, ma tangka jonggijako on·amea inemina sing·achim. Ian anga bisongna aganata, je ong·oba anga risk ra·emina ia jagnininkode anga na·simangna salary-ko on·atenga inemina anga bisongna agana. Inemina na·simang jajengnabe, je ong·oba anga an·tangni ku·rachakgipako jagnininkode na·simangna salary-ko on·atenga. Inemina ia salary-ko haida knalamisalrangoni na·songna cheque-rangko disburse ka·atgen. Inemina na·song ka·dongaibo aro jekon anga jagnina ku·rachakachim, ua jagninkode anga na·simangna on·atenga ine. Iba uasan na·simangba ma·sichakbo, knachakgrikbo. Maina district council-ko namatnade an·ching apsan ku·monge kamko ka·na nangenga. Inemina na·simangba chingni giminba ma·sichakemina kam ka·pabo, na·song mol·molna sikenga. Maina da·alo chingaba backlog ja 32-niko da·alo chinga na·simangna salary on·a, ja 30-nikode on·aha. Uni gimin chingaba na·simangni backlog-koming aro chingni asonganikode apsan dake chingaba on·na man·jawa. Uni giminsa na·simangba chingni neng·nikanirangko ma·sichakbo aro na·simangba cooperate ka·pabo. Maina chingaba chingni asongaoni aro gitcham backlog-kode da·o chinga apsan on·dimnade man·jawa. Uni iarangkode na·simangba ma·sichake kamko ka·na nanggen, ma·sichake kamko ka·grikanichisa an·chingde ia district council-kode namdapatna man·gen. Inemina na·simang sakantiko mol·molatpana sikenga, ma·sichake hai kam ka·grikna, mikkangchi district council-ni namgnina an·ching ja·ku ka·na. Aro chinga mairangko kam ka·engachim uarang gimikkon chinga na·simangni dilgiparang baksa golpo ka·enga, okamenga. Aro chinga aganenga, hai na·simangba ching baksa ibo, chinga maia kamko ka·engachim, na·simangba ma·sirikbo chingni kam ka·ako. Ia indakgiparangko kam ka·anio chinga dongrikgija kam ka·enga, na·simangni manderangko chinga rimangenga. Uni gimin iarangko ma·sichakgrike an·chingde kamko ka·na nanggen. Ong·jaode an·ching ma·sichakgrikgija kamko ka·ode, haida ja·manode an·ching dingtang dingtang neng·nikanirangko chagongnaba donga. Uni gimin indakgiparangko chagongjana gita an·ching man·a dipete mikkangchi ku·mong dalgrime kamko ka·angna ine angni na·simang sakantikon mol·molatpana sika. Pilakko mitela. CEM jekon aganachim sakantian knarika ine anga bebe ra·a. Uni gimin chinga on·tisa ja·mano chanchipilaino mo, ku·monganiko dakna. Pilak ripengrangan jagniko ra·na sikenga ine angaba ma·sia aro nika. Uni gisepon ia jagniniko ra·na bisongna antisarang somai on·emingna nisrangna. Oe. Acha, ia jagnikoba da·o tangka sokbakuja. Sokbakgijani gisepo an·chingna baita somai on·gen bisongna. An·chingni somai on·jok, batanggimin somaio, sal 15-na. Aro da·o baita somai on·kugen, ua an·chingni somai on·aoba jagniko on·na man·jaode an·chingara mai ja·ku ka·aniko dakgen. Ukosa decision ka·e, tik ka·e donako ade nangnikenga. Maina somai on·dapdapaiode, on·dapdapaiode, man·gen, man·gen ina, sal 10 on·aiode, sal 15 on·aiode, an·chingde ia September jaba bon·sranggen. Uni gimin da·alo Sir CEM-ni agangipa kattako ling kusi ong·a, an·tangba namnika, bia kakkete, an·chingna ka·sae on·genchimode, jagniba an·chingna gamchatade. An·chingna nangchongmotgipa porosrangna, an·chingni bi·sa desarangna, cha·na ringna cholichenggen. Indiba, angni na·simangko mol·molna sika aro ku·mongna sikade, ia jagnina bini da·al order on·gipakora baita salni gisepo an·chingna clear ka·gen. Oe, ianti Sukrobar, oe, baita tarik ka·genchim. Oe, ianti gimikko somai on·nimina, ianti gimikko somai on·o, an·chingna on·na man·teljaode, an·chingde mol·moltaianiko, gadotaianiko dakgija. Mainiba chona rema ja·kugide ga·o namaignok, ine angaba ku·mongpana sikaia. Da·alo jekon pagiparangoni na·atjok aro maiba talatjok aro ma·giparangoni aganjok, jekon jagniko on·enga, uko ra·chengna, aro unaba deadline-ko na·simang on·na sikenga, ia anti gimikkon on·gen ne. Aro man·jaode, darang department-naba ia antini gisepo napjaode, napkujaode, uade on·jan dakenga, donggijako ararako on·na dakenga ne. Unode an·ching ja·kuko gana man·gen. Mai dakgipa ja·kuko gagen. Aro meeting ka·taijaojok ne. Meeting ka·taijaojok. Chingani dungna jekoba na·songna announce ka·taigenok ne. Ade kon kangkari kai na·simangna agania. Oe. Maina meeting ka·oba adakle ningnika. Aneba iko nanganenga je nabari nikamo, jekoba dako, chu·sram on·na nanggen ne. Chu·sram on·na nanggen. Saksaba gachangja bakna nanggen. Darangkoba meeting ka·na man·jawa. Patang somoio ma·a repeat ka·e namnikenga. Je lemai aigen. Suspense ba chaigen ni gimikan jaksoa, jing gimikan sosuna. Ni ua somoini kingking dama, ua somoini dama kingking chingni case bon·kuja. Iako darang basi inia chachok, chinga charikit court detain ka·enga. Sani a·sel, chingni namgijani a·selma, uani dakna berok ne, mikkangchide. Uani dakpanabe, ku·monganian bil ine agana. Aro gimikan ma·sia, ku·mongjode bachi bilakanggen. Aba chingode chu chu daken. Ineba, on·angachi barade, sakoba galchipnamgen. Da·alona kildungba an·chingni employee saksa gimaha. An·chingni president-na. Uani dakpanabe ne. Uni gimin knabo, anga iako aganatenga. Da·o jekon on·enga, uko an·ching ianti changsana senggen. Uni ja·mano ianti gimikko, darang department-naba napjaode, saksanaba napjaode, an·ching donggijakon on·enga, tom·mikenga an·ching ku·ignok, ne? Unon an·ching Sombaronin ja·ku gaignok, ne? Anga namen rongtalen aganatenga, an·chingni CM-ba knakan, donuna man·jawa ikode, jinmani nangniko pangchaka iako aganatenga, an·ching Sombaroni ja·ku gaigen. Deba meeting ka·taijaojok, esa agan tak ku·cholsol ong·na gita naken. Ia na·songna jabongani tangkako on·na gitade da·o an·ching council-ona tangka paisarangna sokbakuja. Ni misa da·sioba aganatachim tangka paisani sokbani ja·mano nigen. Maina da·o dipete ia tangka paisarang sokbakujani gimin angaba ia jabongani dormahako on·gen inede anga da·alo na·simangna ku·rachakna man·jawa. Deba uan tangka paisarang basong sokbagen ba tangka paisarang da·o an·chingna sokbani ja·mano ninanggipakosa anga da·sio aganata. Indiba jagnikode anga na·simangna da·sio agan man·jok, jagnikode nia. Indiba jabonganikode ada da·ona kingking tangka paisa sokbakujani gimin agana man·jaenga. Da·sio anga na·simangnaba aganatjok, da·oba ipan aganataenga. Indita janiko ba jabonganiko anga na·simangna release ka·gen inede anga da·alo na·simangna ku·chakna man·jawa. Mane da·alo anga na·simangna ku·rachakanggen, knalo anga na·simangna on·na man·ja ong·ode, anga na·simangko nagen cha·boa gita ong·gen, na·simangko tola gita ong·gen. Uni gimin da·alo iakode anga na·simangna ku·rachake ra·angna man·jaenga, indiba jekon anga aganachim, uakode anga je ong·oba na·simangna dakatgen. Da·o an·chingna CM clear ong·e aganangaha, tangka paisade gongsaba sokkuja, watatgipade. Indakenba bia jeonikoba an·tang risk ra·prete an·chingna, an·chingni bi·ani gimin, molani gimin jagniko on·chengaha. Uni gimin hai an·ching iako ra·chakchengnama. Ra·chakgenba ia jagniniko ra·chake tangka sokbataia ong·ode an·ching move ka·taina man·gen. Uni gimin anga pilakkon nikatenga, anga an·tangba jako tangka gongsaba dongja. Aro saniba nokode merongba dongja. Uni gimin ia jagniniko ra·chengengna, at least an·ching cha·chengna, merong mechuna, ba maiba majanaba bi·sarangna school fees-na sanaba sanabarangde ong·chenggen. Uni gimin hai ia jagniko ra·chengsrangnama. Darangna tangka ong·jawane. Darangnaba jagnini tangka chu·ongjawa. Sana chu·onggen, darangnaba chu·ongjawa. Uni gimin chu·ongjagenoba, hai an·ching iako ra·chengnama? Angade an·tangde ra·chengako nangnikengachim. Maiko agangen? Basakode an·chingnara tangka chu·onga, basakode an·chingnara tangka chu·onge on·a? Changsaba an·chingna tangka chu·onge on·jaba. Uni gimin ia jagniko ra·chenge, da·o tangka 20 crore sokbaenga ingipa jensalo sokbahane kobor man·ode, an·chingara ua tangkana jako de·taina man·genba? Iakosan anga mol·molna sika, maiko agantoka. Sal somoini dormaha man·ja, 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 jigita am·oba bi·oba, beben dongja, dongja ingipako aganin chingkoba chakchikbo ingipako bisongni kattako chingaba bisongko respect ka·e chakchika. Indimangba chinga anti rikitgitan, sal rikitgitan, chinga chingni man·gnina, chingni dilgipachi, mongsongbate chinga CM-chi aro HPC-ni chairman Rakesh Sangmachi chinga pangnan golpona napa, chingni dormahani gimin sing·na. Uno chinga changni chang napa, Sir Rakeshba basakobade chingko dingtangmancha okama. Uni gisepon chingni dormaha man·gijana, basako man·gen, basako on·paname chingna dormaha, iarangko sing·engon, chingko dingtang dingtang kattako aganemna talatna, indiba Sir Rakesh Sangmani kattana chinga mingsana su ong·ja. Mai bini kattam mingsa ian dake bia agana. Anga ia February, January jagimikde, January jaonade anga na·simangni man·gnina tikkelgen. Indiba February jaonide, angaba tikkelani bon·aignok. Ia district council-ko haida chipna nangnaba donga, ingipa kattarangko agana. Uni gimin ia indakgipa kattarang chingna ra·chakna man·anide ong·ja. Maina chinga duk ong·a, maina district council-ko chipe donai ong·ode A·chik jatni gamjin gimagen. Uni gimin ia katta on·tisa chingnade namade ong·jajok. Maina chingnasan aganja, indiba me·chikmarangni changsao napoba, ia kattako changni chang bia agana inemna me·chikmarangba aganata. Aro chingoba baitaba chang ong·a iako agana. Na·simangba office-ko dala ketiba noktangtangoba dongairibo angaba. Ripengrang maikobarang agandapatana bate, da·o an·ching video-ko nie bisongni agananirangko knatime ra·bana gita man·aha. Ian an·ching name rongtale ma·sina gita man·aha. Uni gimin ripengrang da·alni video-de iasa·an aro anga na·simang mangsa mol·molatenga. Na·a gital mande ong·genchim ong·ode, video-ko like ka·e aro channel-ko subscribe ka·e donangna gita gualnabe, jedakode angni gital gital video upload ka·to man·sona gita. Mitela ripengrang sakantikon.